Matthew Kapitulo 2. Dagiti mamasirib iti daya. 1. Idi tanayanak nga rode ni Jesus ijay Bethlehem sa Dihuja. Kadagiti aldaw ni Ari Herodes adtoy dagiti mamasirib kadagiti luglugar. Iti daya imayda sa di Jerusalem a kunkunada. 2. Sa dinno tiyan tinayanak nga ari dagiti Hudyo. Ta nakitami ti between na ijay daya ket in may kam nga agdayaw ken kuana. 3. Idi mangeg daytoy ni Ari Herodes naglagaw ket yamin at taga Jerusalem. Nakipaglagaw damit. 4. Ket idi nga inurnong na amin a panguluan dagiti sakerdote ken dagiti iskriba ti umili. Inintuod na no sa dinungata ti pakayanakan ti Kristo. 5. Ket kinunada ken kuana sa di Bethlehem sa di Judea. Takasta ti adda nga insurat di mammadto. 6. Ket sika Bethlehem daga ni Huda saan asika ti kababasitan kadagiti prinsipes ti Huda. Tasika ti pagtauran to ti maysa a pangulo. Amang pastor iti ilik nga Israel. 7. Iti kasta ni Herodes inayaban na dagiti mamasirib. Iti nalimed ket inamukod na kadakwada a naimbag ti tiyempo a pinagparang ti betwen. 8. Ket imbaon na ida sa di Bethlehem a kunkunana. In kayo ket damagan nyo anaimbag ti maipapan iti ubing. Ket no masapulan yon to yamuyo kanyak. Tapno siyak mapanak tumit agdayaw ken kuana. 9. Ket idi kalpasan ti pannakatimod da iti ari. Napandan ket adtoy ti betwen ang nakita da ijay daya. Agturturong iti masangwanan da agingga tinakagteng. Ket nagsardeng iti ngatwen tiyan ti ubing. 10. Ket idi ang nakita da ti betwen nagragsak da iti napalalo. 11. Ket idi simrek da iti balay nasarakan da ti ubing ken ni Maria nga inana. Ket nagrukbab da nagdaydayaw da ken kuana. Ket linukatan da giti gupgupit da. Indaton da ken kuana dagiti sagsagod da balitok ken insinso ken mira. 12. Ket idinto a napakdaran da gapu iti maysa a tagtagaynep a saan da nga agsublin ken Herodes. Nagawid da iti dagada iti sabali a dalan. Panaglimeng da ijay Ehipto. Panagpapatay kadagiti awan basol da. 13. Ket idi nakapanaw dan adtoy ti maysang hel ti Apo. Nagparang iti maysa atag tagaynep ken Jose a kunkunana. Bumangon ka ket alawem ti ubing ken ni inana. Ket aglimeng ka ijay Ehipto. Ket agyan ka sadyay aginggati panibagakto ken ka. Tani Herodes sa pulanan to ti ubing tapno pukawin na. 14. Ket bimangon inalana di ubing ken ni inana iti rabii. Ket napan ijay Ehipto. 15. Ket nagyan sadyay agingga ti ipapatay ni Herodes. Tapno matungpal ti sinao ti Apo kapu iti panakaramat ti mamadto a kunkunana. Nanipod Ehipto inayabak ti anak ko. 16. Iti kasta ni Herodes idi nakita na nga inuyuyungan dagiti mamasirib. Nagpungtot unay, nagbaon ket pinapapatay na dagiti amin nga ubing a lalaki nga adda idi sa di Bethlehem ken amin a beddeng na. Manipod kadagiti agtawan ti duwa nga agpababa kas ti tiyempo a panakaawat na anan-anay kadagiti mamasirib.
17 natungpal nga rod ti naisao iti panakaaramat ni mamadto a Jeremias a kunkunana. 18 nangyeg ti timek ijay Rama. Sangit kindungaw a dakkel. Ni Raquel a sangitan na dagiti anak na. Ket di na kinayati maliliwa ta awandan. Ti panagsublida manipud ijay Ehipto. 19 ngam idi natayan ni Herodes adtoy maysa anghel ti Apo agparang iti maysa at agtaginep ken Jose sa di Ehipto a kunkunana. 20 bumahon ka ket alawom taubing ken ni inana ket inka ijay daga ti Israel ta nataydan dagiti mangsapul ti biag ti ubing. 21 bimbangon nga rod ket innala na di ubing ken ni inana ket imay iti daga ti Israel. 22 ket idi mangeg na ani Arkelao agari idi sa di Judea ang may sukat ken Herodes nga amana. Nagbuteng amapan sa jay ket kapu tanapakdaaran kapu iti maysa a tagtagainep napan kadagiti so ti Galilea. 23 ket imay ket nagnaed ijay ili ang managan Nazaret tapno matungpal ti sinao dagiti mamadto ang managan to ti Nazareno. Matthew kapitulo 2 dagiti mamasirib iti daya. 1 idi ta nayanak nga rode ni Jesus ijay Bethlehem sa di Judea kadagiti aldaw ni Ari Herodes adtoy dagiti mamasirib kadagiti luglugar iti daya imayda sa di Jerusalem a kunkunada. 2 sa dinutiyan tinayanak nga Ari dagiti Hudyo ta nakita mi ti between na ijay daya ket inmay kam nga agdayaw ken kuana. 3 idi mangyeg daytoy ni Ari Herodes naglagaw ket ti amin at taga Jerusalem nakipaglagaw damit. 4 ket idi nga inurnong na amin nga pangulwen dagiti sakerdote ken dagiti iskriba ti umili inintuod na no sa dinungata ti pakayanakan ti Kristo. 5 ket kinunada kenkuana sa di Bethlehem sa di Judea takasta ti adda nga insurat di mamadto. 6 ket sika Bethlehem daga ni Juda saan asika ti kababasitan kadagiti prinsipes ti Juda ta sika ti pagtauran to ti maysa a pangulo amang pastor iti ilik nga Israel. 7 iti kasta ni Herodes inayaban na dagiti mamasirib iti nalimit kit inamukod na kadakwada a naimbag ti tiyempo a pinagparang ti between. 8 ket imbaw na ida sa di Bethlehem a kunkunana en kayo ket damagen yo a naimbag ti may papan iti ubing ket no masapulan yon to yamuyo kanyak tapno siyak mapanak tumit agdayaw ken kuana. 9 ket idi kalpasan ti panakatimod da iti ari napandan ket adtoy ti between ang nakita da ijay daya agturturong iti masangwanan da aginggati nakagteng ket nagsardeng iti nga 20 ti ubing. 10 ket idi ang nakita da ti between nagragsak da iti napalalo. 11 ket idi simrek da iti balay nasarakan da ti ubing ken ni Maria nga inana ket nagrukbab da nagdaydayaw da ken kuana ket linukatan da dagiti gupgupit da indaton da ken kuana dagiti sagsagot da a balitok ken insenso ken mira. 12 ket idinto a napakdaran da kapu iti maysa a tagtagainep asandang agsublin ken Herodes nagawid da iti dagada iti sabali a dalan. Panagliming da ijay Ehipto
papatay kadagiti awan basolda. 13 ket idi nakapanaw dan atoy ti maysa nga anghel ti Apo. Nagparang iti maysa tagtagainip ken Jose. Akon kunana. Bumangon ka ket alaen ti ubing ken ni inana. Ket aglimming ka ijay Ehipto. Ket agyan ka sadyay aginggati panangibagakto ken ka. Tani Herodes sapulin nanto ti ubing tapno pukawon na. 14 ket bimangon inalanad ti ubing ken ni inana iti rabi ket napan ijay Ehipto. 15 ket nagyan sadyay agingga ti ipapatay ni Herodes tapno matungpal ti sinao ti Apo gapu iti panakaramat ti mamadto akon kunana. Nanipod Ehipto inayabak ti anak ko. 16 iti kasta ni Herodes idi nakita na ngaynoy uyungan dagiti mamasirib nagpungtut unay nagbaon ket pinapapatay na dagiti amin nga ubing a lalaki nga adda idi sadi Betlehem ken amin abid ding na manipod kadagiti agtawen ti duwa nga agpababa kas ti tiyempo a panakaawat na anan anay kadagiti mamasirib. 17 natungpal nga rod tinaisao iti panakaramat ni mamadto a Jeremias akon kunana. 18 nangyeg timek jay Rama sangit kindungaw a dakkel ni Raquel a sangitan na dagiti anak na ket di na kinayat ti maliliwa ta awandan. Ti panagsublida manipod ijay Ehipto. 19 ngem idi natayan ni Herodes adtoy maysa nga anghel ti Apo agparang iti maysa a tagtagaynep ken Jose sadi Ehipto a kunkunana. 20 bumaon ka ket alaem ta ubing ken inana ket inka ijay daga ti Israel ta nataydan dagiti mangsapol ti biag ti ubing. 21 bimangon nga rod ket innala na ti ubing ken ni inana ket imay iti daga ti Israel. 22 ket idi mangegnaan ni Arkelao agari idi sa Dihodya a maisukat ken Herodes nga amana nagbuteng amapan sadyay ket gapu tanapakdaaran gapu iti maysa a tagtagaynep napan kadagiti diso ti Galilea. 23 ket inmay ket nagnaed ijay ili a managan Nazaret tapno matungpal ti sinao dagiti mamadto a managan to ti Nazareno. Nalpas manintintay panangibasa ket agyaman nakabsat ti inkamit panagdingig kadagito nga mensahe ti Dios kada tayo ket pasensya to boses ko ta hanunay nga clear ta aguyok tayo gamin ket dawatag man kabsat nga paki-like ken subscribe sa dato nga channel ko tapno iti kasta ket updated ka or ma-notify ka iti sumaron to pa nga inaka panang i-upload nga hintay panay basa iti daytoy nga Biblia ket salamat ket ti Diyos bendisyon na tayo